Olulusasazo ngqo lwendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC eStudio 9 e-Auckland Park eGauteng nazi eziphambili. There is no need to attack a judge on the ground of a judgment they gave as part of a bench of the Constitutional Court. The only reason one can think about is character assassination. You are known for that, but in this case you are not. Perhaps that was not a fair case granted. Inkundla ephakamileyo yaseGauteng ichophele isicelo sababesakuba ngomongameli kweli umnumzana Thabo Mbeki nomnumzana Jacob Zuma sokuba lenkundla iphonononge ukuba ujaji Kgapepe engafuni ukuzikhwebula kuphando oluqhutywayo ngekomishoni yenyani noxolelwaniso. He once called me upon his office to go to General Mkhwanazi and try to make peace. Ukungaboni ngasonye phakathi kukasekela mkomishinala jikelele wamapolisa onqunyanyisiweyo uNjengele Shadrack Sibiya nomkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi kubese kuthetheni namhlanje kwikomishoni kaMadlanga. Molweni mzontsundu singonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wanamhlanje ngokukhawuleza ke masingene xolweni. Ikomishoni egxile kwinyani noxolelwaniso iTRC ishukuxa umba wababesakuba ngomongameli kweli uJacob Zuma noThabo Mbeki wokuchasana nokusebenza kukajaji Sisi Kgapepe njengosihlalo wale komishoni notyholwa ngokuba nomkhethe. iTRC thabatha amanyathelo okuhlaziya ubulungisa nagxile ekuphiliseni amaxhoba ukuvuselela isidima nokukhuthaza uxolelwaniso kumakhwiniba ixesha lengcinezelo. Le komishoni yedakanca inyaniso noxolelwaniso ixhotshelwe ngowayesakuba ijaji yenkundla yomgaqo-siseko ujaji Sisi Kgapepe iphanda amatyala ohlukeneyo okunyashwa kwamalungelo. Kungoku ababesakuba ngomongameli uJacob Zuma noThabo Mbeki bachasene nobunkokheli bukaJustice Kgapepe kwinkundla ephakamileyo eGauteng besithi makaguzulwe ngenxa yezityholo zokudlela indlala nokungquzulana komdla wakhe siqu nemisebenzi yakhe yobungcali. Kambeki abakhokhele ubungqina baphakamise ukungakwazi ukwehlulwa kwezikhundla. There is no need to attack a judge on the ground of a judgment they gave as part of a bench of the Constitutional Court. The only reason one can think about is character assassination. She was part of making determinations on amnesty applications regarding perpetrators in respect of victims whose families will be appearing before her. In the ruling, she denies only that you are wrong about the Credit form. She doesn't say you're wrong about the Credit form, but here is another list of those that I was in fact involved in and they are before me. But even with that, there is no reasonable apprehension of bias. It's been a long morning. May we adjourn? Lo gama esisiphakamiso sikaZuma noMbeki sikhatyiwe ngamanye amangqina aquka itshantliziyo lukhanyo qalata besithi zeziphi iintshukumo abazenzayo bona ukuqinisekisa ukuba amaqhina afana nala ayakhululwa ngexesha lokongamela kwabo. Ukanti ke le komishoni isaqhuba ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC eGauteng. Umkomishinala wamapolisa kuzwelonke uNjengele Fani Masemula uphinde wavela kwakho phambi kwekomiti yesikhawu ephanda ngobugwenxa kwinkqubo yezobulungisa nobutshijolo bezopolitiko ukuphefumla kubungqina obuye bavela kwikomiti emva kokuba wanika ubungqina ngo-Okthobha nyakenye kanti kwanokuqinisekisa ukuba usamile kubungqina abuthi thaca phambi kwale komiti kusini na kuquka obo bokubhangiswa kweqela elikhethekileyo elaliphanda ngogebengo olusekelwe kwezopolitiko iPKTT. Ikomiti iqale ngokumbuza umkomishinala ukuba akakagungqi kusenina kubungqina bakhe bokuba umphathiswa owabekwa kwikhefu elikhethekileyo umnumzana Senzo Mchunu zange aqale kuye phambi kokubhengeza ukubhangiswa kweqela elikhethekileyo elaliphanda ngogebengo olusekelwe kwezopolitiko iPKTT.
Umkomishinala waphendula ngelithi zange tu umphathiswa aqale kuye naxa wayinethuba lokwenza oko zange. Your evidence has been that prior to the minister issuing that directive, he had not spoken to you about it. It is still my evidence that the minister never consulted with me about the directive, or even before he issued the directive. And I can add that I was with the minister for most of that week because it was a festive season and we normally do operations together. And I do remember during the week or so, or a week before, I think on the 21st or so, we had a funeral together in Hammersdale. Ubuzwe ngendibano nomphathiswa umchunu ngomhla wama-24 kuDisemba ka-2024 nalapho umphathiswa wavakalisa inkxalabo ngesivumelwano sethenda phakathi kwenkonzo yesipolisa nenkampani kaVusimuzi Cat Matlala iMedicare 24 nesathi ndi kumaqonga endaba ukuba sanikezelwa gwenxa. Umbuzo ke uthe ingaba yayisenikezelwe kusinina lethenda kwiMedicare 24 ngethuba umphathiswa ivakalisa lenkxalabo. It has been awarded already. I think it was awarded somewhere May, June of the same year, 2024. 18 of June, yes. Yes, it was a contract that was running. Unjengele ugxininise wathi nakule ndibano yangoDisemba umphathiswa inethuba lokuthi thaca ingcamango yakhe ngobhangiso lwe-PKTT ukuze ixovulwe phambi kokwenza isindululo. Uthi kodwa zange kube njalo. Kunjalo uthi emva kophando nzulu lwangaphakathi wayewasiqhawula isivumelwano sethenda neMedicare 24 ngo-April nyakenye. Kanti ke umkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi noyintsusa amabandla izityholo eziphandwayo kulindleke abuyele kule komiti ngomso ukuze ikoshelise umsebenzi wayo. Ubebhala kwindaba ze-SABC Dinkundimphiwe Gift Nongqotho. Ukungaboni ngasonye phakathi kukasekela mkomishinala jikelele wamapolisa onqunyanyisiweyo uNjengele Shadrack Sibiya nomkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi kube sekusithatheni namhlanje kusuku lwama-79 oviwo lwasesidlangalaleni ekomishoni yophando echotshelwe ngujaji uMbuyiseli Madlanga. Oku kuvele kusuku lwesibini lobungqina bukasajini Fani Nkosi webutho lolwaphulo-mthetho olucwangcisiweyo. Usajini Nkosi ongumcuphi kwibutho lolwaphulo-mthetho olucwangcisiweyo kubungqina bakhe namhlanje uthe ubudlelwane bezinjengele ezimbini zamapolisa uNjengele Sibiya noNjengele Mkhwanazi babungekho muncu ngohlobo uluntu lucinga ngayo. Uqhube wathi ngo-2024 uNjengele Sibiya wamcela ukuba amhlanganise noNjengele Mkhwanazi ukuze bancede kwisityebi sengxoxo kwiinzame zokusombulula imiba abangaboni ngasonye ngayo kuyo emsebenzini. Uqhube wathi yena nomhlobo wakhe uStephen Mutsumi ongumnini wenkampani yezokhuselo bangabantu abamthandayo nabamxhasayo uNjengele Mkhwanazi. Myself and Mr. Mutsumi support or love one person who's also mentioned here in this article. And who is that person? Lieutenant General Mkhwanazi. So you and Mr. Mutsumi are fans of General Mkhwanazi? Too much, Commissioner. Kwincoko yakhe nokhokhela ubungqina uadvocate Matthew Chaskalson usajini Nkosi uthe akangomthetheleli kaNjengele Sibiya kodwa akaboni butshaba phakathi kaNjengele Sibiya noNjengele Mkhwanazi. I'm not defending General Sibiya on whether he likes General Mkhwanazi or not. I'm saying this because General Sibiya once called me upon his office to go to General Mkhwanazi and try to make peace between them because they were not getting along in the line of work at that particular time. So to me, if General Sibiya did not like Mkhwanazi, he would not taken that effort. That is my answer. That's why I'm saying he likes him. Usajini Nkosi ubonwa njengentonga esekhosi kaNjengele Sibiya ochazwa njengesithenjwa esithunywa ngapha nangapha nguNjengele Sibiya.
ukunika kwakhe ubungqina nokujikwa kwakhe ngemibuzo kwikomishoni kaMadlanga kusaqhuba. General, okay, let me just maybe explain it. Inkundla ithi akusentsuku zatywala kufikelelwe kwisivumelwano sokuvuma ityala kwityala elijongene noBellarmine Mugabe nongunyana wayisakuba ngumongameli waseZimbabwe uRobert Mugabe kunye notyholwa naye uTobias Matonodze. Oku kuza emva kwesiganeko esenzeka kwindlu kaBellarmine Mugabe nalapho kuye kwadubuleka umsebenzi wegadi yakhe. Amatyala ajongene nesisibini aquka ukuzama ukubulala, ukuba nompu, ukuphazamisa ingalo yomthetho nokuphula umgaqo olawula abemi bangaphandle abangena kweli. We are almost 98% to complete the plea negotiations. Unfortunately, today the matter cannot be proceeded with on the strength that the senior public prosecutor who has to take a final decision, unfortunately, is not in the office. Nangona kuvakaliswe enkundleni ukuba umtshutshiso phezulu kwelityala akekho enkundleni ukwenza isigqibo, kodwa igqwetha likaBellarmine Mugabe lithi linethemba lokuba baza kufikelela kwisivumelwano kunye nabatshutshisi kungekudala. I think the negotiations are going well. Yeah, that's all I can say really. Yeah. Going well for your clients? We hope so, and one or two of them likely to plead? You can't say at this stage? I can't say at this stage, but of course we represent both clients, so yeah, we hope that the negotiations go well. Kusenjalo iqela le-Action SA libambe uqhankqalazo ngaphandle kwenkundla. Kulindeleke ukuba eli tyala libuyele enkundleni ngoLwesibini weveki ezayo. Sinamkele kwakhona nakwabo basandu kungena xa sihlabela mgama. Ukungabikho kothango olwahlula umda phakathi koMzantsi Afrika neZimbabwe kubangela ukunwenwa kwesifo sochwane kwiphondo laseLimpopo. Oku kuchazwe ngumphathiswa wezolimo uJohn Steenhuisen. uSteenhuisen ebekhokhele iphulo lesine likazwelonke logonyo lwesifo sochwane ePolokwane. Umphathiswa wezolimo uJohn Steenhuisen uthi inyathi eziyabulayo zisuka eZimbabwe nakumyezo wezilwanyana eKruger National Park ngabanye bonobangela bokuqhambuka kunwenwe isifo sochwane eLimpopo. Ngokwendalo, inyathi ezibizwa njenge-African buffaloes ziyintsusa ngokumandla zesifo sochwane kwiphondo laseLimpopo. Uvula zibhuqe owenzeka kumda ophakathi kweli neZimbabwe ubangela ukuyabula kwizilwanyana phakathi kwala mazwe amabini. Limpopo is one of those provinces that will always have to have some form of vaccination, prophylactic vaccination on that interface. There's two big problems. Zimbabwe has a major outbreak of foot and mouth disease, and a lot of the infection that we have comes cross-border. But the second thing is the border here in Limpopo with the Kruger National Park. The buffalo here in the Kruger Park are a carrier of FMD. When the fences are broken, either through by elephants or other animals, the buffalo get out and there's a cross-contamination that happens with the cattle. uSteenhuisen uthe kulindeleke ukuba kufike izitofu ezintsha kweli neza kuncedisa ukugonya inkomo ezingaphaya kuminyaka 80% ekupheleni kweminyaka. We're now waiting for the next big shipment of vaccines to arrive in South Africa from Biogenesis and from Dolvet, the 5 million and 6 million, and that will then really give us the scale and reach that we need to hit our target of vaccinating 80% of the national herd by December this year. Nangona kunjalo, amafama ancome uhlobo lwenkomo yesinguni ukuba yeyona ikwaziyo ukumelana nesifo sochwane. The nguni, I think, has been exposed to foot and mouth disease for millennia, and because of that they're more resistant, or resilient is probably the better word. We have this group here of 70 bulls comprising of Pinsgauer and nguni, and then the crossbreed Pinsale. All of them had symptoms, but the expression of the symptoms was the worst on the Pinsgauer and the least on the nguni. Ugonyo lwenkomo ngobuninzi lindeleke ukuba luqhutywe eLimpopo ngokungxama.
Emva kweyure nje ezimbalwa umongameli waseMelika uDonald Trump esongamele ukuthatha ulawulo kwilizwe libuthathaka kakade lesiqithi saseCuba, eli lizwe liye lathwaxwa kukucima kombane kuzwelonke. Amakhulukhulu abantu eCuba aqhankqalaze ezitalatweni eHavana enqonqa imbiza namapani ngenxa yokucima kombane ngesaquphe nokushiya izigidigidi zabantu zisebumnyameni. Inkampani enkinkisha umbane yelalizwe inxulumanisa okukucima kombane nokuvalwa kweoli yiMelika nokuthe kwadodobalisa iziseko zohambiso umbane zelalizwe esele zindala nezingasebenzi kakuhle kakade. Amaqela ngamaqela abahlali jikelele eHavana kwezi ntsuku zimbalwa zidlulileyo abambe uqhankqalazo ekhalazela lo mbhodamo. Uthotho lokucima kombane nokuqhuba iyure okanye iintsuku zilandelelana kwenze ukuba kubonakala iziganeko ezingaqhelekanga zoqhankqalazo ezinobundlobongela kummandla eCuba ngomgqibelo odlulileyo. Kukwabanjwe uqhankqalazo olufanayo nakwizixeko ezifana neMorón neSantiago de Cuba. Kuqaqanjiswa ukungoneliseki koluntu indlela urhulumente athe wawusingatha ngayo lo mbhodamo wokuba sebumnyameni iintsuku zilandelelana, ngaphandle kokuvezwa kwesisombululo okanye isibonelelo sethutyana. Isizukulwana samaKhoi namaSan simemelele ukuba kuhlehliswe ukungcwatywa kwamathambo okhokho babo nekucwangciswe ukuba bangcwatywe kwingingqi yaseNamaqualand kule veki izayo. Uhlanga lamaKhoi namaSan luthi khange kuthethathethwane nabo kuqala ngale nkqubo, bakwathi abonelisekanga yinkampani echongiweyo ukuqhuba le nkonzo kwaye banenkxalabo yokuba abazukwazi ukuhlonipha ngokupheleleyo amasiko nezithethe zabo. Lamathambo afike kweli loMzantsi Afrika ngo-Oktoba wenyaka ophelileyo ebeyinxalenye yophando lweYunivesithi iGlasgow kwiminyaka elikhulu edlulileyo. Kulindeleke ukuba angcwatywe eKinderley ngaseKleinkopf kule veki izayo, kodwa isizukulwana salamaxhoba afuduswa kweli ngongenalusini kwiminyaka ngeminyaka eyadlulayo simemelela ukuba ihlehliswe inkonzo yokungcwaba. Matters involving our ancestors require careful dialogue, transparency, and the full participation of the people whose heritage and spiritual traditions are directly connected to these remains. This reburial of the remains of our people must be stopped, and then the government must come and speak to the people of Steinkopf. We want to be part and parcel of the decision making about this reburial, and we are not going to move from that. That is our standpoint, and we stand by it. Kusenjalo uvavanyo lwencindi yofuzo olwenziweyo kulamathambo kunye nesizukulwana samaKhoi namaSan khange lukwazi ukuqinisekisa ukuba kanye kukhona kusini na ukuzalana, kwaye ngenxa yeso sizathu onke amaKhoi namaSan aza kunikwa imvume yokwenza izithethe zabo kulo mngcwabo, ukanti isebe lezobugcisa nenkcubeko eliququzelela le nkqubo alifumanekanga ukuba liphefumle ngalo mba. Kulindeleke ukuba umongameli Cyril Ramaphosa enze intetho phambili kulo mngcwabo. Uphuhliso lwendaba yokuhlala yodidi iMarang Estate olungqongwe ngumbhodamo iMahikeng kulindeleke ukuba ekugqibeleni lubuyiselwe kumasipala emva kokumiswa ngenxa yobuqhetseba obuninzi obubandakanya ukuthengiswa ngondlela mnyama komhlaba. Nangona umhlaba wathengiswa nge-144 million randi, umasipala wafumana i-5 million randi kuphela. Esi sakhiwo esashiywa iminyaka emininzi emva kokuthengiswa komhlaba ngondlela mnyama sibalulwe njengelinye lamaphulo aphanzileyo nangona urhulumente wayetyale izigidigidi zeerandi. Kuvakala ukuba urhulumente wayetyale imali elinganiswa ne-54 million ukwakha izindlu ezi-2,400, kodwa umsebenzi kamva wathi wamiswa ngenxa yeziphene zesakhiwo. Emva kophando, igunya abantu lezotshutshiso lilawule ngelithi umhlaba kufaneleke ukuba ubuyiselwe kumasipala kunye nezo zakhiwo zingagqitywanga ukuze uluntu luxhamle.
by the then municipal manager. As we are very pleased and very happy that the property of the municipality is finally being reversed and taken back to the books of the municipality. That then municipal manager arrested, charged, and is being prosecuted as we speak. Sibulele mawethu ngokusiboleka kwenu indlebe kamnandi.